Гасситы Мурат гӕнӕн ис ӕмӕ Александр Усичы бӕсты фембӕла америкаг боксер Эндрю Табитиимӕ. Рингмӕ рацӕудзысты ӕппӕтдунеон боксы суперсерийы кӕронбӕттӕн ерысты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Спорт-Экспресс. Куыд фыссынц, афтӕмӕй ахӕм ивддзинӕдтӕ аххосаг ис Александр Усик ӕмӕ Гасситы Мураты командӕты ныхас кӕрӕдзиуыл кӕй нӕма сбадтис, уымӕ гӕсгӕ. Раздӕры бадзырдмӕ гӕсгӕ дыууӕ спортсмены хъуамӕ фембӕлдтаиккой иуӕндӕсӕм майы Саудаг Аравийы. Фӕлӕ сын сӕ тох фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвтой. Усик кӕй фӕцӕф, уый аххосӕй. Ныр Гасситы Мурат Табитиимӕ хъуамӕ фембӕла дыууын фыццӕгӕм июлы Уӕрӕсейы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Гасситы Мурат у дунейы чемпион IBF ӕмӕ WBA хъуыдымӕ гӕсгӕ. Йӕ курдиаты къӕбицы ис дыууын ӕхсӕз уӕлахизы, уыдонӕй 19 нокаутӕй. Нӕ лӕппу иунӕг хатт дӕр нӕ фӕхӕрд. Эндрю Табити рингмӕ рацыд 16 хатты ӕмӕ уый дӕр хӕрд циу, уый нӕ зоны. 15 хатты йӕ ныхмӕлӕууӕджы арвыста нокаутмӕ.